Hing khe poila wo joto aini news channel wo phainai takhu rao no bari khe lamsa ou. Hing khe poila wo ang keha kaukma thung ni ma phaimo ni bsing di yo keha nang no ang kau sung ma phai mi se. Mai hing khe skang lai thanngnai 31 tarik January 2024 wo keha YouTube channel ebong Toima News and Entertainment channel hing ye. Aro wo keha nuh ha, keha social media rao ni khuding keha sungmo kau, brang kaukma thungnai rao ni khuding. Hing khe aro wo sanai rao ong ha, nrao Malbasa VC ni bsing Omorpur RD block ni ontorgoto para ong ha Gotiram para ni hing brang porichoi ri ou. Abo arphuh wo sanai main tui ye sanai complain khenai brang ong ha, Baronti Reang khe tei keha khe bo le Ubaram Reang. Khe brang sa ou, nrao ro ni jara ponchayat ni bsing ni, Malbasa ponchayat bsing ni secretary ebong GRS tre local ni BJP neta, tao, bromnang Pusporam Reang. Ata ni mung deing yo brang aro wo samo nuh ou. Taoh wo Annexure D, PMAYG, mane Prime Minister Awas Yojana keha gramin ni nouh maimo sorkarimo tong ou. Abo nouh rimo ni bsing yo brang sa ou, second ni geo khe mani baoh ye, geo tagging khe man baoh ye nouh tangphi tong pho, geo tagging khe ri na hing khe, last bai pho nung khna, brang samo arphuh wo samo na. Khe aro zaga wo brang saphi ha, council sa ha, local ni neta rao no rang 200 taka tre, tauhaing desi, hing khe tre arao barandi, tre hing khe nini kengkuya bosta thaiha, abo dei rao khe ri ya khe, mari, ma pho se mari kha hing sa ou. Mang khe geo tagging chari man baoh ye. Hing ye brang council sa ye, Tripura basi ni joto no sa ye, nang no gingsari tong tre. Brang no confuse khe tong ou, khe brang khe nang no mung di complain khemo. Bsa jora tui kaukboi kaukphi, nang brang no kma hing ye feedback ri chuphi ba reply ri chuphi, abo sisa sa khnari mai khe chana hing ye ang nang no kau sung ni ma phaiphi mi se ha. Chini media no khakchangma hambai maya phaiphi ou. Hing khe joto nai tongnai, tini chini Tripura basi rao no pho khakchangma, kha kaham bai khe maya phaiphi ou. Tini ang keha kau, aini kau pheraomung hing khe tini Annexure CD, D sei. D ni, tini chung jokhon ni, taoh kha, computer ni jug. Are ong tong mi, location tini boro khe phiya, hing khe te waiha obo dei change khe thanng khe, rang ha no hahmai ya. Abo dei khe ong tha mi, tini joto no je gram basi tongnai rao no pho abo dei yo ma saphi ou. Hing khe tini chung no rang lami hing ha, desi tau, hing khe arao bodoba, hing khe kingkuya, abo dei khe se chung no keha complain ri ye, social media deing yo chung no viral khe ou. Mani hing khe tini chung abo rang 200, arao hingmo pho no, tini ang kokhon arao pho nungmo kroi. Ang le arao le nung snung khaoh ya. Abo se ang no arao bodoba barangi. Abo dei rao khe sa yagmo rao le onek pho oporat khe ma tongphi ou. Are ong tong mi tini abo taula bai mai chá mi desi tau bai hing yagmo pho are no. Desi tau bai nouhboi nouhboi, tini abo tau bai mai chá ri ya khe geo tag pho no khe ya hing yagmo rao pho abo oporat. Abo keha 7ta 8ta ni hoite khe baire khe phai ye, secretary, GRS, hing khe ang, hing khe chung tre emne chung char pas jona ka ou, hing khe tini chung abo pap pap khe no khe ou, khaoh ye hing khe kom pho se ho o sarui ni 6ta 7ta ong thanng ou. Khe brao no pho norwai ni sabi wo, tini chung ma chári ou, norwai ni sabi wo. Abo chárimo pho se keha chini rang bai chung pai se ya khe pho bo bini mching thi no. chung 600 700 ri ye, tini chung pai ye, chung dol khe pai ye, chári hoih ou. Aphuh wo pho. Aphuh wo khe keha knoi, nuhmainai rao pho no arno, soito ba bai se sanai ang, keha knoi pho, abo bisas khe ongja khe, nang pho dukhu kosto khe lai ja ha ba. Chung, bkha phuh ye, hing, norwai ni isabi, oti ni isabi yo, brang, nang no mai kho achari nai hing ye, sarui yo chung no kampai phuh wo chári ye, waiha wainoi hoih yag ou. Abo rangma pho no, rangma khe bekhe hingmo le, hing khe chung pho, aboro jeres ni sokchokgrohon hingnaima, abo bung keha tongphi ja ou. Bini khe, bini bai khorso khe, se phai ye, tini bung, korbouh ni phai ye bung boro jiute khe phai ja ou. Hayouh la, khe ro ni bung khe korbouh ni. Hing khe aro ni phai phai se jiute khe phai ja ou. Ma hing khe bung le sa ja ou. Mama, ang no mama se klái ou. Mama, aini le beton bu kroi ja, ma bu kroi ja. Ang no je, thao khorso sih pho, je ang no maya chá ye, khatungsung nuh ye, rijanai le, je rijanai le, sodeso pho ang pho lajanai, saing ye lajanai hing ye bung, abo no, je rinai khe rithou, je maya ong ye je rinai khe rithou, ri ya khe tongthou hing ye bung abo no, abo le bung asuh le khe ja ou bung. Acha, hing khe khakchang khe ata no, hing khe tre the kau nang no suchu ou, nung no. Hing khe brang, taoh nung to sa ha, brang samo to pah no nung pherao ha, abo to natho wo sa mi sei. Ang le lamo phu kroi, nungmo phu kroi, chámo phu kroi, hing khe taoh wo sudu rang sisa la mi hing samo khe ba le, brang tong khna, hing khe hakchang man phaimo ba, ang baoh ye bung no chung thao khoros pho no phai di rilai na hing ye nang beneficiary chounglai ye, uaingsouhlai ye, salai ye, ongbraolai ye, nang khusi ong ye rilaimo ni kau. Hing khe brang Aro, last di, jiute ong ha, erpore bahlai ye thanng ha, bahlai abo jeres, oja Notun Bazar ni jeres no keha brouh ma rao phihja ongkhruh pailing de ong kha ma kha ong kha, baihkhlai ye buh ha. Buh khe aboro thing yo le ang le. Khe tarpore wo jang, ata Pusporam no, bung no council sa joto kisu kau baihkhouh lo the FIR pore wo. Hing khe taoh jora tui nrao ni bsing yo, mane jang takhu no sa ou. Hing khe nung mahi jara elaka basi tre, Tripura basi ni brouh rao joto confuse, hing khe nrao no hampanda ri man baoh ye, nouh huh maimo joto kisu lama ongthu toi ongthu joto kisu khe man bai brao ni se daito tongphi ye, sorkar wo yakpha tong tha khe, lute pute chao kma chao hing joto, brang pho no complain brouh rao pho no sa ha, hing khe tre public rao pho no abo dei khe comment rao khe tongmo nuh tong baoh ye. Hing khe nang, nini bkhaoh dei le, kma hing brang no sanchuphi, hing khe tre abo complain nai no le kma hing nung le sanchuphi, sa sa khe ham. Aini sakhlaimung khe aro no je abo gothona ong thanng ha, hing khe abo je case base onglai mi hing rao khna wo chung to hing full khe sisouh ya. Je abo je keha, abo bulaimo ni karon no se, hing khe ang no khe sa ou ko, hing chung social media rao tuisanai ha kma ha hing ang no pho sa ha. Ang tuisa di, bo le chung bai onglai mi ya, ma ya, chung le si ya. Hing khe erpore abo dei khe tuisa laiphi se brang kma khe khlaiphi hoih tre keha, je jiute khenaima rao. Je jeres no paiphi ya man se je jang je keha public tongnaima rao brang no se o party no bo bobnam, erpore je elaka basi ni taoh bo hing ma Pusporam bo no bo bobnam dei khe bo dei khe council sa sa hoih se bo le are onartho. Je bo keha sara Tripura rajyo ni je chini mkong barai banaima. Bo brang je bo ubaram je council sa sa hoihmo bo brang le rajniti thong hoih se boro ni bsingma wo le bo keha dikkar nindar janai ou ang brang no bodeima tre sani tang thou hing ye. Bo ba, pho, sung ya chung. Tre pho khnaphi ong khe takhu, nang bsing yo nang samo first wo khna ou. Ma hing khe brang ni, nung no sa ou. Kma laphi mi nung no le tai abo sisa ang saphaimo khna, ang clear khe mchisouh ya khe ang souhphai droi ba. Nung abo Tipra Motha neta netri rao ong khe buskang pho 31 tarik wo complain khenai rao, BJP neta rao eba JRS rao, secretary rao, akhe akhe chao kma ong samo. Abo no tei brang se chao, brang se nung hing nung saphimo le nung le kma laphi mi ma cháphi mi brang bai le. Hing khe bari khe khakchang ou, hing khe keha song. Sungthai kar se, abo Tipra Motha rao je rang lacha mi, ba abo objection khenai person rao ba beneficiary rao bsing yo lacha mi samo se bsa kau bai kau phikma la mi ni thini masu lamo de tongphi abo saga di mi. Abo le aini thing le la ya, are pho ang khnamo ni ma domain sing yo, ta aini samo aini achu tong ou, bini thing yo se la ou. Oh, ma la mi. Rang 500 la mi, PM Kisan jodi se nung rang 500 ri ya khe, chung le nini PM Kisan no chung le success khe ri mai ya. Oh, PM Kisan khe ri anma. Kta de, kna kcham de. kcham se. Purbe ni kcham no. Purbe ni kcham no se. Mane hah ya kho pending tongmo rang. Hing khe abo are hing ye se. Acha. Brang sa ye se taoh aini achoi pho tong khou, taoh pho tong khou. Brang pho bung ita touh ye tini, abo PM Kisan meh nai. Jodi se na abo ma tang ita touhmo bung sao, tang pho sao, bung sao achoi. Ang le tele bo le ang thoi pho kha hammai si ya. Ang chá ye ka ye rimo taoh tho PM Kisan pho hah ya khou. Aini bura ni PM Kisan taoh tho se buju ong ya khou. Hing ye achoi, ita touh ye juga rimo rang se abo rang pho. Abo lanai ni mung khe taoh ya saphi gelang. Abo lanai ni mung khe Ubaram Reang. Hing khe bung khe neta. Neta. Kma party ni? Tripura Motha ni. Kma podo tong si? Asi le sisouh ya ang bung kma podo tong. Acha, hing khe do. Khakchang. Acha, hing khe khakchang wo achu no phai kaham poila wo. Hing khe tai pho oro sa wo nrao ni bsima wo no nung pho no khnaruh tong ou. Hing khe nung PM Kisan khe ri thing yo Tipra Motha ni neta Ubaram Reang. Bung nini thing yo rang 500 tega lami hingmo le nung le skang ching yo ang no PM Kisan khe rimai khe, document submit khe ang no rang hahri rimai khe ang rang 500 ri nai hing nung le kosemo tong de na le bung de, saingphi ye ang no 500 ri di ang buju khe ri nai hing samo baoh de nung ma ri phi. Abo le kosemo le kroi. Kosemo kroi, ane maimo no baluh tong ha, bo le bosor bosor mai tongmo se. Abo khe taoh khe uchih bokta khe phi ye. PM Kisan loan se ri nai. Ye loan. 500, rang 500 tega ri. Yang ba wo se ang ma ri ou. Khe nung le rin sleh dei, rin sleh dei ma rim de na rin chu rim de? Rin chu phi ya nai khe. Ang are sa khe, aini burchouh khe, abo dalak ni khe bo matang khe ma wo. Zerot khe mo zaga wo, bung khe rang 500 ri ya. Ri na bo rang 500 le. Nung de ri spo ri? Aini burchouh ri na. Acha. Hing khe abo lanai pho spo la Ubaram? Hing khe taoh le hah de hahphi de klái hah ya de? Hing khe nung le abo document se bini o se pa chung chung ang keha thaoh ya. 10 15 20 jon askau bini. Joto mari yo rang 500 tega khe? Pa mari pai yo ang sang ya. Oro ni abo kanama. Le hah mi de sa ni sa de hah ya tong te brouh no hah de hah. Brouh pho mai ya sam le. Hing khe taoh ni, hing khe sungchu phi yo ni mkhaoh dei. Nung rang to ri ha, thik ase, hahja thou hing ye PM Kisan ni rang. Hing khe hah ya kho taoh jora tui tongmo, nini mkhaoh dei le brao no kma hing sanchu phi? Ang khe amo nang ya khe pho se mi se dala bada wo, ko nung bo samung tei nai le aplo to, ko hata pho aphi ya ko le, ko rang 500 phero di, burchouh pho ya na khe. Khe ang phero pho ri nai ko. Taoh tho pen to phero ya. Mai saphi tong khe. Bazar pho are no ano khum khang khe, khai phi tong. O, khai se tong ha. Khe khakchang khe ni mung saga di sa, ni sni mung. Ai mung khe Nilmohon Reang. Khe party rao le mungha su tangmo de tong por do de. Ang ba party ba tang jani khe. O, mane public hana. Public hisabe. Khakchang khe. Hing khe taoh ang uchih ha kau sungchu phi ou, ayong no. Ma khe kau khe are se nung pho, tei pho nrao bsi mano uchih ang khna phi ou, nrao salaimo nung khuchi no nang tei pho ang skang phai phuh, kauma salai phuh ou. Brao se abo Ubaram Reang se, rubber boat ni hing ye, tre tre nana poto hing ye, podre pod khe dosa ri ye, rangkho poicha thum ye la tong hing ye, hing khe nung pho no 300 tega mari mi samo le, mari phim de, kman bo mari phim ya abo sisa sa khe ham nai. Khorang to. La wo, abo le tini tre tre la ne sibo si ya, tini party ni samung tangnai phung ya, tini sorkar brouh ma pho nung ya, permit ya se. Hing khe lekha pora pho no kroi. Aro ma ye bini kau lam pho no samai ya. Aro bo ye bung khe, bung monai pha khe, thanngnai bosor pho rubber boat ni ye, samung tang ye, Ubaram khe, bung khe, chini elaka pho no mai pai de bini samai ya. Hing khe abo dei kau chia takle khe tang chia joma ri so nai. Khe phnang kha, nang ni dugu mi pa je tongmo, ang ya o ri phai di, rang 200 ri phai di, rang le 200 le mari ou. Ang ba ye bo, ba se bini gau soba wo, tini samung tangnai sorkar ni samung neta, neta rao tma rao, chenma rao. Tini yo bung no brao no lasing ye, bo bulai thing, mang thing bo party ni, tini bsing yo se bung no kau tui ye se sa thanng mi. Aro ba ye bung no, bodei kau tini elaka basi tong, bini gau soba wo, tini samung tangnai sorkar ni samung neta, neta rao tma rao, chenma rao. Tini yo bung no brao no lasing ye, bo bulai thing, mang thing bo party ni, tini bsing yo se bung no kau tui ye se sa thanng mi. Aro ba ye bung no, bodei kau tini elaka basi tong le ma, para kho tong le ma, tini gau soba durnam khe sa bari, kaukma le bini boro. Bekhe phai. Amo ye bung no, bodei kau ta sa tho, tini yo je samung je chini sorkar hoite tini taoh wo chole tongmo BJP. Bung le, basi chung le keha no bo sa ya. Keha no pa no pri ya, pa no biridu, pa no ruling brouh khe ye, samung no tao ri ye pri khe te wo, no huh pho no pa no bai yo, brao no aro wo, tini gus chámo pho kroi, tini la saing lamo pho kroi. Onatho bini ubara ni kau, kau bini sa wo, bini mitha kau, aini kau le boro jano. Acha, khakchang mane bung samo, joto kisu, lai thanai 31 tarik wo, chini jang ata Pusporam Reang no, brang la chámi, kmang chámi, gus bai tong mi hing samo abo, mane nini mote khe kauphi, ar kau hna ne? Hing khe nini mung khe kma phi sisa sa khe. Aini khe mung khe Choranjoy, aini taoh tongmo khe Gotra no, Gotra ni hoite, taoh khe Kalamati ang tha, Kalamati ni brouh, ang Ojimpha Choranjoy se aini mung. Khakchang. Hing khe uchih ha, ang phai no, kauthai songthai klái ou. Ang khnamo nang no sa sa ou. Hing khe aro wo brang social media no tuisa tuisa ye brang no news coverage khe rimo kbaing saphi brang khe, ei nani Malbasa bisi bsing yo koita para ka abo tang si ya. Hing khe para lama, brick soling tha yama, pitch khe yama, te current connectivity, tre nini school ongthung, tre nini tui ongthung, abo rao khe ya, je taoh wo sorkar ba ruling yo tongnai, BJP neta rao hing ye brang tuisa tuisa ye social media ni through te, abo dei chesta lai yamo le msa, nang le chesta abo dei ma, panchayat ni action plan wo da man nang chesta khe da, abo salaimo kroi de, nang le abo step lamo kroi de. Nang sa phi tong. Keha, khakchangmo hambai mai ya phaiphi ou, thik no, abo dei man kau rao ang sakhlai khnari phi nai hing khe. Srang chati keha, hing khe tre keha tong khna, abo no to ang si ya. Abo knoi ktham no se tui bere kha we, ma tang pai tong mi. Acha, hing khe thik ase, ang te brang abo news channel rao le, thik ase, ek side de interview la tong ba news coverage khe tong, hing khe nang no le sungphai ya de. Hing khe tai pho oro to gotona gottorma tha, bulaimo pho tongphi ha, rang chámi hinglaimo pho tong ha, mangso chámi hinglaimo pho tong ha, te jute king khe ma tui pai ya ma, current kroi ma, school che ya ma, kuno chesta khe ya sorkar. At present taoh wo je sorkar tongnai rao hing saphi tongmo, hing khe duno sai bulaimo, touhlaimo pho to lama paimo to nang ni ro, jara BJP ni ong ye neta ong ye samung tang tongnai panchayat daityo ba block daityo pho tong khna. Aro msi nang no se local ni netritwo ong ye nang no grass level pho no brang news coverage khe phainai rao le brang le, tini Toima News and Entertainment channel phone thou, hing khe tre keha, Srang Chati ni and Entertainment channel phone thou. Brang le abo media rao le nang no sungphai ya de, kauthai pho sungphaimo kroi de. Chung no mungsa pho saphaimo, sungphaimo kroi, je ek side khe se kau sa tong, aro mo no miya pho ma salaimo. Miya pho se ang ko media bai salai tong se. Ko nang ba ihi bo sa spot ihi sa state ha bulai touhlai thanngmo ni sima se. Ihi bodnam khe se ko chini elaka basi, chini Malbasa elaka basi ni brouh no se bibranto, jogranto, ro kaija sisti khe tongphai sim le nang ba. Hing are hing ang ma hing ou, bodei ma mo rao gothei ya, aro chung, para khongha khe nouh khongha, er pore gangsoba, para, ko gangsoba keha khe para khongha, abo dei khe no ma sa ou. Hing khe brang khe nang mote dei khe, jara social media rao no pho nang khe sanchumo ni kau khe, chung no pho sung di brang thang, brang ni side keha khna ye ong ya, chini khaoh pho khna ye nang, duno side khna khe se sbo ni kauphi kaukboi, brekhe choli tongphi, mane sung ya chung ar kau hna ne. Main gotona khe taoh samo himbo sa state ha bulai thanngmo ni sima wo se hing taoh bodei khe hing taoh rajniti dei phong ha, ma phong ha, bodei khe bangma khe kau sabi lai thanng mi. Hing khe abo pho saphai tongma pho maha mangnoi no thik no. Hing khe nang, nini mkhaoh dei le, ba nang dol manang ni mkhaoh dei le, bung pho khe ek side side phai ye, te te khe khau ye, keha keha thing yo bor ka ye chu ye chá ye, no elaka wo sorojontro khe mi, takhu khu phele ri mi hing, nang mote le chung tongmo le, brao no kma hing, sanchu phi, brao no ta phai thou de hing chu phi, chung no pho sungphai di de hing chu phi. Are mano saha chung khe, ang miya pho ma sao, tai phuh samo kong hi. Ek side khaoh bai, je kuno pho hi bichar thou, achar thou, taoh samo court kachari thou. Ko badi bibadi nang le ke. Ro state ha bulai thanng ha, hing khe badi bibadi do to mai ya. Hing khe are pho hi gotona to taoh samo hi BJP neta rao hing khe phi ya de ke. Hing khe aboro spot wo tongnaima le spot tong phi. Je gotona spot wo. Abo ang tong ou. Aini mung to Surjoram. Hing khe ang no pho sungphai mai mle. Je ek side bai khe le bekhe sungphi tong. Abo keha bo social media no dikkar ba ninda janai ou ang. Boro phai ye, boro chini Malbasa elaka basi ni brouh no chokranto, bibranto ro kaija sisti khe ni tang phai thou. Ro tre ta phai thou. Bo brang phaimo bai chung, ro para nouhkhong gangsoba boro kuno develop ong thanngma abo kuno upojukto ong thanngmai ya chung. Ro chung already ta boro, boro chini hi, ongko, boro chini hi already matang khe te o, high speed machine bai, dui tinta zaga o, pa toi nai tuh te o. Abo pho ro chini thik khe, ongko, Mane tui pho sorkar torof theke mane water supply kai ni hing ye kai le kai ri ha ne? Sorkar torof theke no khe tui abo pho. Hing khe taoh nungpai de ma tong na ma nung ya? Nungpai, ma nungpai ya, chini thing khe mang mi hing khe bsing yo khe pathor tong mi. O, khuih lamai ya? Khuih lamai ya. Abo pho taoh pho thanng nai lai mai ou. Je abo duita zaga wo khe tongmo chini Gangchuba wo khe maisa mai khaoh si ya chini. Bo ko, Malbasa bisi elaka wo khe maisa mai khaoh si ya. Hing khe brang khe saphi tong ou, jara skang wo objection khe nai rao khe, water supply pho kai ya, are hing se brang le muha se sorkar tong ye muha khe phai ya. Sorkar che ma se hing ye brang ni digi thanma khe saphi tongmo ni baoh ye, nrao le abo no kma hing sanchu phi, brang le kuno kauphi ar brang support bang nai ma bai saphi mi de, na le sotto gotona de, sorkar le abo din ma rao nai ya ong tong mi de, tui ma no ma rao kma rao. Je keha ouksa soi thanng we, ouksa no soi waing thanng khe, abo matang ong tham le ke, ong tham le ke, jemon abo dei ong tong se brang le brang ni keha, abo rajniti no torak we brang abo dei khe, je brang ni ko songothon bekhe rak rimai no abo dei khe brang le nai tham se, bono chraiha rao gyan, keha boro para ba Gangsoba khachanai khe abo dei ma bai ya. Taoh pho thanng nai mai ou, duita ko chini panchayat salai ou, ajang Jamatia elaka no hingmai ou, ta aboro no ta hing ro Bru resettlement tongphi ou chini para samo. Chini ko Malbasa bisi samo no, bisi under no hingphi bai ou. Boro brang no khe ma baoh pho, hing khe chini baoh pho, duita taoh wo high speed machine bai, kedoi taoh wo water supply chalu khe ni khe taoh wo, oboisoi bo de sorkar nai ya. Bukti dima sorkar no tre nai nai hing mi. Bo onartho bo dikka nindal si sabe, janai sabe, bo akhe samo abo gothei ya, bodei ma tre jate sa ya ong thou. Erpore hing taoh bo hing lama bo are no, pa chung action plan dapaimo. Joto rang sisa la mi hing samo khe ba le, bang tong khna, hing khe hakcha man phaimo ba, ang baoh ye bung no chung thao khoros pho no phai di rilai na hing ye nang beneficiary chunglai ye, uaingsouhlai ye, salai ye, ong brao lai ye, nang khusi ye rilaimo ni kau. Hing khe brao Aro last di jiute ong ha, erpore bahlai ye thanng ha, bahlai abo jeres, oja Notun Bazar ni jeres no keha brouh ma rao phihja ongkhrouh pailing de ong kha ma kha ong kha, baihkhlai ye buih ha. Buih khe aboro thing yo le ang le kroi. Apho khe ang jang babu. Abo bunai le sbo, abo bunai ni mmung le kma? Abo bunai khe Sonjoi. Sonjoi Reang. Man buphi mi hing khe phuh wo sbo no buah mi, buah nai khe jeres. Jeres. Man buphi bung no le? Bung khe sa wo, nang phil chánaima de, mamo de hing, bo abo khe bo no songsti. Bung abo spot wo bung tong ou. Acha, hing khe khakchang hing khe ta no hing khe nini snimung sa ri ga di. Aini khe, ang khe, aini mung khe Pusporam Reang. Ang khe, aini para so khe Hatirai para. Party rao le masu de pot tong? Aini party khe Baiskom de na ang khe. BC ni? BC ni. Na Tipra Motha de na BJP de? BJP. Acha, khakchangma tong. Hing khe nung to GRS no bo pho spot wo tong hing ta nang nisi yo salaimo khna ou, ja ta samo. Hing khe bsa jora tui boi abo buahmo ba kma GRS chaya baoh de buah phim de, na le abo bunaiha de chaya ongphi ha. Hing khe abo GRS le kma buah phi ha sisa nung srai srai khe aro nung le bulai thing yo spot wo tong ba sisa sa khnari mi khe chá nai. Poila, abo dei no, je gothona ong thanngmo ni spot wo to ang tong ou thik no. Hing khe aboro je onglai thanngmo khe, hing khe chung GRS bai no thik no, ang pho se sning ya bung no. First time se, bung khe being Gangsoba ni GRS hing sa ou. Aphuh khe prai asto noi jona tong ou, ko GRS rao, GRS ba. Hing khe abo pho le asto noi jona ek loge ya de na sang sang de? Sang sang, ko aphuh khe chung doi jon tong ou. Mane para wise khe baoh tham de na le? Para wise khe baohlai tham. Mane, sat asto jona tong ou, tongmo to, sat asto jona tongmo ni sima wo para wise khe ko doi jona ba tin jona ar khe baohlai tham kau. Hing khe abo dei khe baohlai thanng, hing khe abo dei khe baohlai thanng we, asuh khe chung khe je chung no hoih yamo para, abo para khe chung complete no khe phai ha. Ko je geotag khe be, hing khe erpore khe chung mai chá ni hing no phailai ha chung khe chini pai ya. Abo phaimo se, hing khe jang ro tre khrouhtham, GRS secretary bai brang bai malai ha, brang ni tre kebroi pending tong kho hing. Hing khe chung no tre kenoi nangkhruh ga di, nang le do pailai phi ya bai hing. Asuh khe chung tre kenoi khe ni hing thannglai ha. Abo khe ni hing hingmo nouhphang rao ni bagra rao ni mung khe, ko Nasorot bai ko Norosing Reang. Brang ni. Hing khe brang je nouh tang thanngmo khe, ko line rao kono tangpai tong, hing khe purbe brang ni je geotag khemo khe, o ko purbe para. Mane skang wo tang ni hingmo khe, brang mane propose site hing ou, abo bro tangnai hing brang khe ba bo le tuise phim ba de mile ya de na le mile mo no bun tham de. Mile ya mano, abo mile ya mano, je matang location naituh thanng we, abo maile ya tongmo no are. Je abo skang khemo zaga, aboro se ma khem ba. Abo dei khe ong mi, hing khe akhe thannglai ha, hing khe thannglai khe aini cycle bai no thanng ou, aini bike bai no. Hing khe aini bike bai thanng khe, hing khe thanngmo no, abo Sanjoy Reang hingma khe ta, je gothona spot khe ma. Abo Sanjoy Reang khe tong khe aini pal JRS khe bo khe kluh kluh khe no hing ye khe abo location nai tuh tong ha, location on khe be. Hing khe abo ni bsing wo bung khe baihkhouh phai ye, oi bathak gari, bathak gari hing khe, hing khe bathak gari, bathak gari hing khe nang kma khe phai mi, kma khe souh mi hing phai ha. Hing khe abo hing phaimo ni bsing wo abo dei khe onglai se, ajik khe sosi sobra onglai ha. Hing khe nang kma khe phai mi ro, nang field chánaima se kma se, nang waisi geotag khe nai kma nai, erpore nang je geotag khemo ni list phnuh di kma dei hing hing ha. Hing khe JRS pho sa ha. Hing khe chini thing le list le kroi, block wo se chung to je mobile wo je, bo, mobile wo je set khe yamo, abo dei khe se, abo ni onusar wo se chung to ma khemo ba. Are hing JRS khe sa ha, erpore ang pho skaoh ha. Skaohmo no arpho pateri mai ya, hing khe brang bulai touhlai no thanng ha. Hing khe erpore arpho aini chabi rao pho no ben thanng ha. Aini chabi bai khe chokhlai hoih no klai ou, chokhlai. Nini chabi le bai khe sih la phi buk lai. Nung se bike chalao tong khe? Ang khe bike se skouhmai ya kho, bike se sungmai ya kho ang khe. Are tong mi. Hing khe ang khe bike sahka khe kluh kluh khe chalao tong na. Hing khe ang bike chabi phlak sih la ha, bo bike chabi bai no chokhlai ha, hing khe chokhlaimo jur tong ya, ma mi hing khe jang thesi dei thanng khna ongkhrouh samo. Hing khe bini jang bodei ma wo sa kri pho no kri ha. JRS ni? JRS ni mung le kma mai bo de, mai ya de? JRS ni mung khe ko, to Abhijit de haphi kha, Abhijit sa de haphi kha. Acha, ja hok. Surojit sa de haphi kha, ang sa pau kha. Hing khe yago keha pho skaohnai kroi mani bung bung de, bunaiha le Sanjoy Reang le reno phi tha. Aro chini Bru resettlement ni ko parakta ni brouh auto keha chalao nai bung pho tong ou. Hing khe bung pho no skaoh phai ha prai, hing khe erpore ta jang chini group bo pho no tongphi ou maha, ko Ranjit Reang hing nai, bung pho no skaoh phai ha sa. Hing khe skaoh phai, bo skaoh, bo skaoh ong ye, erpore tre aro maha aini mama no kláiphi ou bung no. Hing khe asuh bai no nang baira lai thanng gra ha phuh khe. Hing khe JRS le buahmo le bung le kmai saphi ya la? Ang no pho sisa ging sa tha, ging sa tha khe ang pho emne bo singlaimo hing muha phunglai bi ya, akhe no khe relai phai ha. Hing khe JRS khe kmai sana hala, hing khe bung khe yago kuno FIR tefir de khe buahmo JRS ging sa ha khe, joto brouh pho khe hing bulai touhlai tong khe ging salai thanng abo le. Hing khe army sa ha, hing khe chung ko je chung mai chánai hing chung rangkho poicha khanglai ye chung chini bektigoto babe khe chung je mairung maikha khanglai ye chung songlai toimo keha norai hisabe yo chung mai chálai nai hing khe toimo keha zaga tong ou. Hing khe aboro chung souhphailai ha joto brouh, hing khe ko jang JRS to gingsa thanng khna, hing khe direct BDO saheb no phone khe ha, BDO saheb khe sao, tre khe nai nang ya, nang phailai se hing. Hing khe ko secretary, ko JRS khe sa ha, direct SDPO saheb no ko phone khe ha, ang FIR khe nai. Hing khe aboro ni somoi yo je abo gotona spot je bulai thanngmo, aboro abo JRS pho se brekhe ba video footage khe ruhphi toimai ha. Ekdom confuse khe ma tongmai ang pho se. Bini thing yo video footage, video shoot pho se tong bini thing yo, je abo gothona ong thanngmo ni. Abo dei ong thanng mi. Acha, mane JRS bung sahsa mane video shoot khe la ro ha. Khe mi. Brekhe ba khe mai ha ang pho se confuse khe ma tongmai abo le. Acha, acha. Hing khe taoh bini thing yo video bung no buahmo rao mai nai. Hing khe taoh bung FIR khe le khe ha de? FIR khe ha de khe ya de chung to sasouhmai ya, bung to khe nai hing no sao samo le. Hing khe police rao pho phai ye enquiry mane. Hing khe police khe ko taoh abo ni sa ha de, abo ni horo de tang khe police phai ya hing rao khna ou chung. Abo le sa boi kok phi chung sasouhmai ya. Nung khe mane mkoih bai thanng khe nuh ya kho da khe police rao phai. Acha, khakchang khe nung khe, acha hing khe, taoh, nung to sa ha, hing khe main asol gotona hing khe abo bulaimo ni bsing se ong thanngmo ni ha wo. Khe tarpore wo jang, ata Pusporam no, bung no kau silsa joto kisu kau baihkhouh lo the FIR pore wo. Hing khe taoh jora tui nrao ni bsing yo, mane jang takhu no sa ou. Hing khe nung mahi jara elaka basi tre, Tripura basi ni brouh rao joto confuse, hing khe nrao no hampanda ri man baoh ye, nouh huh maimo joto kisu lama ongthu, toi ongthu, joto kisu khe man bai brao ni se daito tongphi ye, sorkar wo yakpha tong tha khe, lute pute chao kma chao hing joto, brao pho no bang ri man bai saphi mi de, nale sotto gotona de, sorkar le abo din ma rao nai ya ong tong mi de, toi mano ma rao kma rao. Je keha ouksa soi thanng we, ouksa no soi waing thanng khe, abo matang ong tham le ke, ke ong sam le ke, jemon abo dei ong tong se brang le brang ni keha, abo rajniti no torak we brang abo dei khe, je brang ni ko songothon bekhe rao rimai no abo dei khe brang le nai tham se, bono chraiha rao gyan, keha boro para ba gangso ba khachanai khe abo dei ma bai ya. Taoh pho thanng nai mai yo, duita ko chini panchayat salai yo, ajang Jamatia elaka no hingmai yo, ta aboro no ta ro Bru resettlement tongphi yo chini para samo, chini ko Malbasa BC samo no, BC under no hingphi bai ou. Boro brang no khe ma baoh pho, ang khe chini baoh pho, duita taoh wo high speed machine bai, kedoi taoh wo water supply, taoh chalu khe ni khe taoh wo, oboisoi bo de sorkar nai ya, bukti dima sorkar no tre nai nai hing mi. Bo onartho bo dikka nindal si sabe, janai sabe, bo akhe samo abo, gothei ya, bodei ma tre jate sa ya ong thou. Erpore hing taoh bo hing lama bo are no, pa chung action plan dapaimo. Joto kisu lama hing para to para, erpore kheto to kheto bai kheto phung thou. Hinglai thannglai je kuno baihso baih thanng thou. Taoh samo hing o abo moila bridge pul, boro bo pa hing proposal ripai ye approve paimo se taoh bo sudu, koma tang phai ya se keha, ko sanction souhphai ya khom ba se taoh chung naisolaima tong ou. Bru elaka to are no, chini Bru ya, chini mkong bara elaka to are no. Hathai baoh de, na le kaimai ya de, na kai phai ya de. Nung no rinai hing te pho se, sorkar le ri ya le kau kroi kha, ri phai tong ha le brang ba. Toimuh mai ya. Toi se mai ya, toi hom thai se mai ya ro, toi se pari mai ya. Acha. Hing khe toi pari mai ya, hing khe ba bekhe ri phi. Acha. Hing khe ba nung pho taoh samo hing. Taoh kau ba, kau kau ma salai taoh chung. Kau kau ya bo bastob kau se. Mang mi khe nung kau kau taoh hing. 10 crore zaga wo nung ko 20 crore khui le nung abo keha tender phaimo, abo keha, abo je khe ma mai ri nai hing bung pho keha samung khe nang thanng ya abo le. Je contract no pho sung di, je brouh no pho sung di abo le. Khe yago abo dei tongmo ni baoh ye tre toi no man bebosta le brekhe rao nung laipai tong le taoh le. Toi no man bebosta khe taoh chini thik no, jug jug chung chung bo no nungsa, nungsa chá salai phai ou chung. Chini toi hono ama le thik no bo chá le chája ya kho no, chá le. Je abo chaya bai no taoh tho as porjonto chole tong ou tongmo le. Hing khe are pho taoh chung, bodei khe taoh bo duita supply je khe mo. Hing khe boro ni connection ri nai hing chung pho khna ou, erpore taoh Bru resettlement no brang no, o jang ko check dam khe ajang ni ko, bo kma bekhe system ni khe tui phehnai ha, abo to samai ya. Ajang brang je abo chalu ong tha hing khe, taoh bo chini boro duita ko high speed machine bai je khe temo tre duita drinking water supply je ong tongmo ma. Abo chung boro chini Malbasa bisi no je baoh ri nai hing je samo khna wo na khe chung khe. Mane akhe no khe pho te ou. Acha, acha, acha. Statement no, social media no. Nang ba Tipra Motha party, nang ba raijo sorkar ba nang ba kroi, ro ba support kroi, nang ba Tipra Motha se hing khe ADC wo se thanng nai. Joto kisu nouh phone thou, lama ni phone thou, toi ni phone thou, nang ba thanng aro se saing di samo le nang ni sing le abo dei khe brao no domki rimo, sumki rimo le tong tongphi. Abo dei ma keha pho kroi, chini ko je ruling tang tongnai phone thou, je phone thou, taoh samo hing ruling bai ruling ya bai joto brouh no panchayat pho thanng hing samung tanglai ye chung milai ye no. Erpore hing taoh bo social media je tui sa we. Je abo time phuh samo ma, baronti samo ma abo onartho se, abo dei khe akhe ya, ADC wo pho thanng di hing sa ya, taoh samo panchayat pho thanng di hing sa ya, bo le keha pho, abo keha onartho, hing khe taoh hing phuh samo hing bo salbroi salbroi, tei bai la sing hing nokha saltham salbroi, kakhna taoh bo social media bo taoh samo hing, Toima News. Ten to muha pho PM Kisan phone to je sorkar ni facility phaimo, abo rao le, nini party, aini party hing nang ni mot, abo dei ma rao le khaoh ya na le. Saise mo kroi, abo dei ma rao le. Abo dei ma chung keha pho basa basi kroi. Khe khakchang khe nung le, nini, poila nini snimung khe nini party ni kuno pod wo de tong? Aini ko party BLA pod wo. Ko primary level ni. Hambai. Hing khe, ata no keha kau sungchu phi ou. Kau sungchumo khe kmai. Himba ye, bodei khe ong tong khe soito gotona no se chung le bichar pho tong ou, achar pho tong ou. Keha no aprato kau pri hing khe, bung joto nuh thanai, sara prithibi, sara world. Akhe bo soito de ongphi ha bini hisab khe nai se. Brao bo soito de ar khe onglai phi tong ha, bo Malbasa panchayat bo ar khe de onglai phi da khe sulai phi tong ha. Khe te the kau, nani bsing di ma, abo no jang bai jang bai to songorso onglai ha, ba, kau buja buji, bul buja buji onglai ye, kau banglai ha, hing khe saihphrohlai ha, YouTube rao pho no ha. Khe abo ni bsing yo, nang ni somaj ni bsing yo, jang bai jang bai salai ye nang achouh ye salaimo rao le kroi kho de? Abo rao le kroi kho, dorkar le abo dei rao no salai thai. Hing khe nung brang bai jang bai jang bai reing ye salai ye, para wo to, mane bam keha wo to kaukma wo tong ou. Podre pod amung tongnai, hing khe prithibi wo to podre pod posu pakhi tongnai, yungsa kuhsa pho tongnai. Abo ye party pho no A to Z party no achai tong ou, ancholik bai, hing khe national party bai. Hing khe abo bsing yo para wo to joto party no development, para wo no khe man baoh ye, personal pho no ha, bektigoto pho ha, somostigoto pho no ha, khe man no phai ou. Are pho aro bsing wo, bodei khe kau banglai tongmo ni baoh ye, keha no tongthaohmai ya, mane political to janja ni chumo no khe mai ou. Hing khe abo ye abo bsing yo nung bodei khe onglai tongmo no nini mote le nung, mai kau kchai chu bodei tanglai thou hing di sanma kau the the su de tongphi. Abo no bo kau no, taoh wo sorkar, bo le dui tin pokka, party to poder por tongnai. Tor pho taoh bortoman BJP wo kma maya tong ri tong le. Ai mote wo le na. Akhe taoh pho, PTG ni bo ri tong ou. Akhe tre skang skang bo, rajyo sorkar hoite bo mai pai tong ou. Kuno party wo basa basi ya le nuh ya le. Are bo ye boro se kisisa khe kau ya kau la ya lang khe salaimo rao le, bo le bari khe cha ya. Akhe ong baoh ye joto je nai tongnai rao no pho ang kau kchaih mchu ou. Bodei khe salaimo, je sinai ringnai, media rao pho dormo bai chole ye media khe nung thou. Akhe bodei khe ek side, ek side khe khemo dei klái tong ou na ang taoh bo je khnamo mote khe. Hing khe abo bai no taoh wo patal, chung pho ar khe le tongmai ya hingmo ni kau sle khe. Chung pho ar khe le are yapra to le kau phi bana le chung pho prochar khe yagmai ya. Hingmo ni kau sle khe. Mane kauphi yo samo ni bai bo no chung pho. Abo bai ye ang bo, bodei khe viral onglai thanngmo rao no tre bo ar khe social media tuisalai ye ar khe tang thung hing ye ang joto bungso adi joto nai tongnai rao no ang kau kchaih mchu ou. Acha, hing khe nini snimung khe, nini mmung sa samai. Aini samung khe Tauklapha hing ou. Akhe mmung khe bo Puranjoy Reang hing ou, akhe para khe Babu Saidi. Khe somaj ni le kuno chudri rao na, ang porishod rao tong? Poro le tongja ya, arpho para ni je kuno ong phi khe ang no phai di. Houhgra hisabe. Na phai di hing ou. Acha, khe khakchang hambai joto no.